Arkadaşlar merhaba. Anten kablosu nasıl eklenir? Şimdi basitçe iki uca F konnektör takarak, F konnektör videomuzda var nasıl takıldığı. Ve basit bir F ara parçası satın alarak bunları vidalamak suretiyle birbirinin ucuna takmak suretiyle birbirine iki kabloyu irtibatlarız, ekleriz. Şu şekilde. Gayet sağlıklıdır. Bunu yaptıktan sonra da üzerinden bir bant yardımıyla mutlaka bantlamak lazım ki dışarıya herhangi bir yere temas edip parazit yapmasın. Şu şekilde çekiyorum. Sağlam olduğu görünüyordur. Bir de eğer ki elimizde bu parçalar yoksa, ulaşamıyorsak o an ne yapabiliriz? Farz ediyorum ki bu iki kablo. Bu iki kabloyu eklemek için öncelikle yaklaşık 4 santim, 3 santim kadar iki kablonun da dış kılıfını hafif falçatayla, maket bıçağıyla çiziyorum. Ve soyuyorum. Daha sonra şase tellerini ayırıyorum. Ortadaki parazit engelleyiciyi de kaldırdım. Folyolu bölüm. Basit bir bıçak yardımıyla, bir maket bıçağı yardımıyla rahatlıkla yapılabilir. Daha sonra burayı 2 santim kadar geriden falçatayla biraz baskılı şekilde keserek orta tele zarar vermeden açıyorum. Diğer uca da aynı işlemi yapacağım. Bu şekilde bir araya getirdim. Bakır kabloların boyunu eşit açmamışız. Biraz uzun olmuş. Eşitledim. Şimdi orta bölümlerinden ikisini de ortasından üst üste getirerek penseyle veya elinizle birbirine ekleyin. Daha sonra eklediğimiz bölümü, arada kalan bölümü katlıyoruz. Hazır. Şimdi burayı bantlayacağım. Evet, bir elektrik bandıyla burayı dışarıyla temas etmeyeceğinden emin olarak güzelce bantlıyorum. Ve daha sonra şaseleri birbirine ulaştırıp ilk ulaştığı noktadan birbirine ekleyeceğim. İki bir ikiye katlıyorum açılmasın diye. Bu şekilde ekimiz tamamlandı. Daha sonra kablonun dış yüzeyini de tekrar bantlıyorum. Ve kullanıma hazır bir hale geldi. Kablonun ucu diğer ucu televizyona takılırken veya başka bir cihaza takılırken kesinlikle ek yapmayın. Bu cihazınıza ya da size zarar verebilir. İyice bantlıyorum ki bu nokta fazla esnemesin, kırılma olmasın, dışarıyla temas olmasın. Bu şekilde hazır.